Om Shanti. 10th of December 2024 ni phrang ni murli. Om Shanti. BapDada Madhuban. Dinini Shiv Baba ni murli ha ansarao khe sibring phaidu. Jani jani karma ni register khe naidaohi hemphalangma. Musi giribo jani karam khe akhai riyamane hamba khusi khe dangphalangma. Shiv Baba ni direction khe follow khlaiphalangmane. Niyahaba ansarao la Baba ni direction khe la uli sosi gaingyane, uli follow khlaiyane, Maya ni direction khe se follow khlaiba. Duha sosibo ansarao ilaba jathai khe slaiyakho thi Baba thidu. Shiv Baba gyan riphaibala ansarao khe magusa ni phrang devta slamphinmane khlaisine. Niyahabo magusa jathai khe duhabo slaiyakho thi thidu. Baba thidu ki bo ibu muluk ha gasingba ansarao ne gyan rimani, ansarao jang jiphalaidu ne, lingphalaidu, malaodu, minidu, hemphadu, niyahabo ansarao bo khe duha sosibo identify khlaiphiyakho. Baba ansarao khe masadu, bo khe wainso songhi dongmane, boni direction khe follow khlaima. Ode asba khusi danglane, masi trinetri jahi hemphalangma, gyani netra jang hemphalangmane. Gyani netra khe yawaihi khusi dangphalangma. Mane third eye jang hemphalangma, uli thikhala gajai janang niyane. Dinini murli ni grao bono ha thidu, मीठे बच्चे, तुम्हारे ये रिकॉर्ड संजीवनी बूटी है। इन्हें बजाने से मुरझाइश निकल जाएगी। तुम्हारे ये रिकॉर्ड्स संजीवनी बूटी है। इन्हें बजाने से मुरझाइश निकल जाएगी। Muluk ni khrip ansarao bo himsining bakhat akhai dong ne, baophrang phiyai dong. Thikhala Baba thidu ki Shiv Baba ni records gan buthu khe khnabaimane, dammane. Uli thikhala bo bakha akhaihi dongyaba, kha down jayaba, uli ning baigo tharlangnang, khajasi japhin phunang ne. Baba ni ili gan khaikhuyaba buthu la masi Sanjivani buti sene, hang riphin giniyaba muli sene. Dinini murli ni question. अवस्था बिगाड़ने का कारण क्या है? किस युक्ति से अवस्था बहुत अच्छी रह सकती है? Jarni stage khe bede khlaihi ansarao hamyaridu. Ode jarni stage khe uli ning hamri dengma, guju dengma thikhala nadi khlaima nangna. Answer ha thidu, ज्ञान की डांस नहीं करते, झरमई झरमई में अपना समय गंवा देते हैं, इसीलिए अवस्था बिगड़ जाती है। Gyan ni dance khe khlaiyane, mane gyan khe khakubaiya. Sere ansarao gyan khe hamsi khakubaidu, uleba ansarao la gyan ni dance khlaiphudu thi Baba sibringdu. झरमई झरमई में अपना टाइम गंवा देते हैं। Haglai biglai grao sainglai bai dada jarni somoi khe jamridu ne. अवस्था बिगड़ जाती है। Elei ansarao haglai biglai gossiping khlaibainang thikhala somoi bo jamdu, ode jarni stage bo akhaidu ne. Point number 2, दूसरों को दुख देते हैं तो भी उसका असर अवस्था पर आता है। अवस्था अच्छी तब रहेगी जब मीठा होकर चलेंगे। याद पर पूरा अटेंशन होगा। रात को सोने से पहले कम से कम आधा घंटा याद में बैठो, फिर सवेरे उठकर याद करो तो अवस्था अच्छी रहेगी। Point number 2 ha Baba thidu ki, दूसरों को दुख देते हैं तो भी उसका असर अवस्था पर आता है। Malai khe dukhu rinang thikhabo stage akhai duni, stage hamya du. अवस्था अच्छी तब रहेगी जब मीठा होकर चलेंगे। Jarni stage bo somoya hamnang ne, bakhali gidi jahi dongnang. याद पर पूरा अटेंशन होगा। Baba khe wainsumani chart khe dengnang thikhala, jarni stage khe guju dengphunang. Ode hora thumani sgang ha half an hour, adha ghanta Baba khe wainsumani chart dengmane. Ode phrongha baija dada olei ning wainsuphinma. Olei thikhala jarni stage khe stable khlaihi dengphunang thi Baba ansarao khe sibringdu. Dinini murli ni phrang baomaha khakhu giniyaba essence. Point number 1, पुरानी कीचड़ पट्टी में ममत्व नहीं रखना है। बाप के डायरेक्शन पर चलकर अपना ममत्व मिटाना है, ट्रस्टी बनकर रहना है। Ebo gajam mulug ha gomor smor jamani hathani ha Baba jang dongma, odehe attachment khe haigarmane. Boni direction khe follow khlai phalangma. Boni direction ha hem phalangma. Ode thikhase detachment baomaha phaima thi sibringdu. Ode trustee jahi dongmane. Khrip jadi Baba na surrender khlaikhlama. Jarni nokhorni subung, jarni khusi haba, Baba na yaopha dada hem phalangma sibringdu. Point number 2, इस अंतिम जन्म में भगवान को अपना वारिस बनाकर उन पर बलि चढ़ना है, तब 21 जन्मों का राज्य भाग्य मिलेगा। बाप को याद कर सर्विस करनी है, नशे में रहना है, रजिस्टर कभी खराब ना हो, ये ध्यान देना है। Duha jamthaoba birth ha, duha ebo Sangam Yug ning jamthaoba somoi, thikhala ebo jamthaoba somoi ha Baba thidu, bokhe basa slamhi hem phalangma. Khrip jadi yaowai phalangma, Baba ni khusi haba ha. Olei thikhala 21 births ni khlaihi Rajya Bhagya, raja japhin phumani lak khe maiphinna. बाप को याद कर सर्विस करनी है, नशे में रहना है, रजिस्टर कभी खराब ना हो, ये ध्यान देना है। Baba khe wainsohi service riphalangma. Bo interest jang, bo nase jang riphalangmane. Ode thikhase jarni register khe dik dik maorihi dengphuma. Naidaomane, jini register, karam ni register hamsi japhalangdu na japhalangya, bokhe baobaihi hemphalangma. Dinini murli ni khasaoma. प्रत्यक्ष फल द्वारा अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति करने वाले निस्वार्थ सेवाधारी भव। प्रत्यक्ष फल द्वारा अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति करने वाले निस्वार्थ सेवाधारी भव। Baba dini masi selfless sevadhari jahi dongphumani khasaoma khe yaophadu. Baoma bisingha musi selfishness khe dengyahi, selfless jahi, seba riphalangphuma. Bedehe elei riphalangphuma Baba thidu, प्रत्यक्ष फल द्वारा अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति करने वाले। Seba riphalangba sere ansarao boni lugu lugu phol khe maiphalangdu. Super senses khajama baoma bisingha experience khlaiphaidu. Oleiyaba ansarao ni selfless service riphuba sini. सतयुग में संगम के कर्म का फल मिलेगा, लेकिन यहाँ बाप का बनने से प्रत्यक्ष फल वर्से के रूप में मिलता है। Duha jing nadi karam khlaidu, bo karam ni phol la jing Satyug ha se maimane. Niya habo duhani somoi habo nadi karam dangphalangdu, boni hisab ha baoma bising ha khajama gasing phaiduni. सेवा की और सेवा करने के साथ साथ खुशी मिली। Baba ni seba khe riphalangnang, ode lugu lugu bo seba ribani khajama khe experience khlaiphudu. जो याद में रहकर निस्वार्थ भाव से सेवा करते हैं, उन्हें सेवा का प्रत्यक्ष फल अवश्य मिलता है। Sere ansarao Baba khe wainsohi dongdu, seba riphalangdu, निस्वार्थ सेवा, निस्वार्थ भाव से निस्वार्थ सेवा। Sere ansarao selfless baoma khe denghi, selfishness khe dengyahi, selfless jahi sere seba riphalangdu, oleiyaba ansarao lugu lugu ning bo khajama khe experience khlaiphuduni. प्रत्यक्ष फल ही ताजा फल है। Lugu lugu seba riba lugu lugu ning bo experience khe khlaiphuba la mane lugu lugu ning fresh fruit khe maijiba, fresh phol khe maijiphuba sini, bathai maijiphinba. जो ever healthy बना देता है। Elei seba rihi bo fresh phol khe maiphinba mane ever healthy japhinba ne. Atma ragaophinba mane healthy japhinba. Jini atma gumarbani se jing dukhu bo maiba, bemar semar bo jaba. योग युक्त यथार्थ सेवा का फल है खुशी, अतीन्द्रिय सुख और डबल लाइट की अनुभूति। Sere ansarao Baba jang yog khlaidada seba riphalangdu, hamsi selflessly khajasi riphalangdu, oleiyaba ansarao lugu lugu ning bo phol khe experience khlaiphuduni. Oleiyaba ansarao ni baomani bisingha khajama gasing phaidu, super sensuous khajama ne. Khisa khusuni khajama niya, super sensuous khajama khe experience khlaiphudu. Ode double light stage ha dongphubani experience khe khlaiphudu ne. Dinini murli ni slogan, विशेष आत्मा वो है जो अपनी चलन द्वारा रूहानी रॉयल्टी की झलक और फलक का अनुभव कराए। विशेष आत्मा वो है जो अपनी चलन द्वारा रूहानी रॉयल्टी की झलक और फलक का अनुभव कराए। Special soul oleiyaba ansarao ni sereni hemthai, spiritual royalty gibin se naithai, yawaithai ani gibin se ne. Odehe oleiyaba debtarao lai experience khe maiphaidu. विशेष आत्मा वो है जो अपनी चलन द्वारा रूहानी रॉयल्टी की झलक और फलक का अनुभव कराए। Special souls bren, special atma buthu, jarni personality jang, jarni hemthai yawaithai jang, mlai khebo bo experience khe khlairi phudu ne. Thikhala dinini murli ni hisab ha jing masi selfless sevadhari jahi seva riphalangma. Seva riba ha khajasi rikhala baoma bising ha super sensuous khajama khe experience khlaiphunang thi Baba thidu. Thikhala jini khusi haba jakha. Khasin musin khe dengyahi hemphalangma. Bisli jing united jahi dongnang. Mlai khe naidoyanang. Baba khe naidaonang. Thikhala jing selfless japhunang. United jahi sganglangphunang. Om Shanti.